ɗon ko ɓuɗɗinta mo ɓernde, ko wallinta mo fondo, insha Allah. رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحييكم أيها الإخوة والأخوات بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɓaawo en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah haanaaɗo yetteede wootinɗinee, waɗuɗo ko yettiree, du'aniɗen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e ɓeynguure maɓɓe nden e denndaangal sahaabaaɓe maɓɓe ɓen. Yo Allah waɗu en ñentinooɓe Nelaaɗo ñentinal moƴƴal. O duumina en e mum, o ƴettita en e hoore mum, o waɗa en yimɓe tawhiid. Musiɓɓe julɓe, haray no wallitaade en ka masinji, Monsieur Mouhammad Dianso, Monsieur Oumar Baylo Ba, ko wano non kadi ka intérieur, Monsieur Oumar Konde, Kindia, e Abdoulaye Silla, e Ceerno Maaju Ba. En salminii ɓe fow, en lanndike si tanaa alaa ton. En hiwrike kadi denndaangal wonɓe heɗitaade Radio Bonheur, nokku kala ka ɓe woni, haray salminaango men hewtii ɓe. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yeɗu en moƴƴere makko nden. O duumina en e hoore moƴƴere, o ƴettita en e hoore mum, o waɗa en yimɓe aljanna. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, hari hiɗen yewtude fii hadiisaaji ɗiɗi, hadiis Abdullah ibn Shikhir, kañum e hadiis Anas ibn Malik radiyallahu anhuma, fii ko yowondiri e mantugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Mantugol ɓe haa feƴƴintina ka haani ɗon. Ɓaa kala tagaaɗo no woodi haa ka o yahantee, no woodi haa ka o naɓetee. Alaa e tagoore nden tedduɗo ko teddi ɓuri bani Aadama. E nder ɓen bani Aadamaaɓe, ko annabaaɓe Alla ɓen e nelaaɓe makko ɓen, ko ɓen ɓuri teddude. Kono ɗun e ɗun mun no woodi e martabaaji ka ɓe hewtintaake. Kamɓe ɓe hewtintaa ɗon hoore maɓɓe. Haananaa goɗɗo kadi ka o naɓa ɓe haa ton. Ko ɗun waɗi si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, "Ana Muhammad Abdullahi wa rasuluhu." Min ko mi Muhammad, ko Muhammad mi wi'etee, jiyaaɗo Alla, nelaaɗo makko on. Na'am, oo ɗoo sifa e oo ɗoo mbaadi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɗun ɓe sifortee. Ko ɓe jiyaaɗo Alla, ko ɓe nelaaɗo Alla. No woodi buy e tagoore Alla nden ɓe hewtaa siforeede oo sifa ɗoo. Yarli ɗen waawi siforde goɗɗo goo ko o toowi ganndal woo, e enen yimɓe hedditiiɓe ɓen ɓaawo Nelaaɗo nelaama, wonndema ko o Rasulullah? Abadan laa. O sifortaake ɗun. Goɗɗo goo haanaaka siforee ɗun. On ɗon ko haaɗantee ko Abdullah, ko jiyaaɗo Alla, hattee ɗon. Amma Rasulullahi on, goɗɗo e men hewtittaake ɗon. Wonaa non feere townugol martaba o tigi haa feƴƴina mo e martaba wongol nelaaɗo. Wano woɓɓe nanirten e konnguɗi maa yiireten ko woɓɓe yewtata, "Khudna bahran waqafa al-anbiya'u bi sahilihi." He, wo kamɓe ɓe jumpii e baharu, ɓe ukkike e baharu, ɓe jumpii. On baharu mo tawetee annabaaɓe ɓen kañum waawaali ukkaade nder ton ka pencen. annabaaɓe ɓen hatti. On ɗon ko faalaa wi'ude en ko wonde kamɓe ɓe ɓuri annabaaɓe ɓen. Ka ɓe hewti ton, annabaaɓe ɓen hewtaa ton. Ko ɓe anndi kon, annabaaɓe ɓen anndaa ɗum. Anndi ko honɗum, ko bahru honɗum ɓe faandii ɗon? Huwa bahru ilmil ghayb. Ko bahru anndugol ko wirnii woo, kamɓe hiɓe anndi ko annabaaɓe ɓen anndaa. Donc, si wonii goɗɗo yehii, o wi'aama kanko himo mari martaba haa tawi o woni ko annduɗo ko wirnii, ko anndoowo ko wirnii, anndoowo ko aroyta. Huunde kaari waɗoyay, huunde kaari aroyay. O tigi hiitanoo ɗum yimɓe ɓen. Haray on ɗon, o yawtii keerol e martaba ka o haanaa waɗeede ɗon. Idan, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki ko siforten ɓe, kamɓe ko ɓe jiyaaɗo Alla, ko ɓe nelaaɗo Alla. Ko ɗum woni ton. Nokku goo ɓe maaki, "Ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allahu azza wa jalla." Mi yiɗaa yo on ɓantan, townon lan e dow martaba e pilaasi an mo Alla waɗimmi e mun on. Nelaaɗo maaki ɗum. Ɓe yiɗaa yen townu ɓe haa feƴƴintinen e pilaas ka Alla waɗi ɓe ɗon. Ko ɓe jiyaaɗo Alla, ko ɓe nelaaɗo Alla. Ɓe yiɗaa yen waɗu ɗum, tawetee sikken kamɓe hiɓe anndi ko wirnii, maa ɓe firlisay fiyakuuji, e ko nanndi e ɗum. Kono Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haɗiri ɗum ɗoo fuu. Ɓaa ɗoo ko wonɗen yewtude ko himayatuhu sallallahu alaihi wasallam hima tawhid. Ko fii ko Nelaaɗo hiwi kon tawhid on, ko ɗum wonɗen yewtude fii mun ɗoo. Annahu sallallahu alaihi wasallam khashiya ala al-muslimin fi madhihim lahu an yarfa'uhu fawqa manzilatihi allati anzalahu Allahu. Tawi ko honɗum waɗi si Nelaaɗo waɗi ɗum? Ɓe hulan julɓe ɓen, ɓe hulani en, wote mantu ɓe haa feƴƴita ka haani ɗon. Place ka Alla waɗi Nelaaɗo ɗon ko place ko wi'etee al-ubudiyya war risala. Al-ubudiyya war risala. Bi maana, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko jiyaaɗo Alla, ko nelaaɗo Alla. Ko on place ɗon watten ɓe. Ɗum ɗon non ko place mo anndanɗaa hoore maa, ko ɓurɗo hittude e ko jiyaaɗo tagaaɗo sifitorta. Ko ɓuri hittude e ko tagaaɗo sifitorta kon, ko wonugol jiyaaɗo Alla. Jiyaaɗo Alla tigi, ko ɗum tagaaɗo haani mantorde. Bani Aadama haanaa mantorde koohoyaagal, wi'ugol kañum ko kooho. Ooti ko haani mantorde ko jiyaaɗo Alla. Ko martaba mo ɓurɗo hittude on e ɓurɗo ko Alla ɓuri mantirde jiyaaɓe mum ɓen kon, ko wonugol jiyaaɗo makko. Ko ɗum waɗi so wi'i, "Abdullahi wa rasuluh." Naam. Wota yimɓe ɓen ɓantu ɓe haa feƴƴita, haa ɓe fiɓa wonde koni ɗum ɗoo no ɓattii ko wi'etee kon ar-rububiyya. Yaha jooni haa ɓe watta Nelaaɗo wa place, wa si ɓe mari ko ɓe sifitori ko wi'etee kon ar-rububiyya, yani jeyal, jeyugol goɗɗum ka e nder tagoore nden. Wano annasaara ɓen heɓiri ɗum, wano ɗum waɗiri non, immorde e annasaara ɓen, wonande annabi Iisa. Idan, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e ɗum ɗoo fow, honɗum ɓe haɗi? Ko ko wi'etee kon al-ghuluw. Al-ghuluw. Man'un min al-ghuluw. Idan, ko honɗum wi'oton? Kanko ko bashar, ko aadami, ay ibnu Adam, abdun lillah wa rasuluhu. Naam, wa fi janibi dhalik huwa afdalul khalq ala al-itlaq. Kamɓe ɓuri moƴƴude e tagoore nden fow. Kamɓe ɓuri moƴƴude e tagoore nden fow. Na'am. Idan, ɗii ɗoo yewtereeji, ɗii ɗoo hadiisaaji ɗiɗi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, no wirnoɗen non, hadiis Abdullah ibn Shikhir, hadiis Anas ibn Malik, ɗii ɗoo nafooreeji buy no ton ko pooɗeten e mun. No jeyaa e ɗun, at-tahzir min al-ghuluw, rentingol yimɓe ɓen e fantingol feƴƴintina. No woodi non e julɓe bus yiɗuɓe ɗun, feƴƴintingol e townugol yimɓe. Feƴƴintingol e townugol yimɓe fii ɓe mari ganndal, fii ko yimɓe joomiraaɓe ganndal, maa ko taalibaaɓe, maa ko anndiraaɓe diina, maa ko karamokooɓe wonɓe jannude, wonɓe saakitude diina, maa ko jooma martaba, towna oo tigi haa feƴƴita ka haani ɗon. Ɗun ko haanaa ɗun wattaneede yila e mun. Hinaa yo tii towne haa feƴƴita. Si wonii annabaaɓe ɓen, hinaa yo towne haa feƴƴita. Nelaaɗo hinaa yo towne haa feƴƴa ka hatti ɗon. Haray ittii e sikke hedditiiɗo goo. Ittii e sikke hedditiiɗo goo. Waɗugol goɗɗo e place ka Alla waɗi mo ɗon, hinaa ɗuytangol mo teddungal. Bal wurin ɗun, ko ɗun woni tigi, tigi, tigi teddungal makko ngal. Ko ɗun woni tigi, tigi moƴƴere makko nden. Naa ɗuytangol goɗɗo teddungal non. Ammaa si yehii haa tawi wi'ete goɗɗo wonde kanko ko o annduɗo ko wirnii, kanko himo anndi ko hay gooto anndaa, ko honto ɗun woni? Lislaamu addaali ɗun, ko tawetee goɗɗo no haani anndude ko hedditii ɓen anndataa. Naam. Idan, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗun wi'etee al-ghuluw. Ko ɗun waɗi si tawii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, nde ɓe soknoo ngal damal ɗon e telemma maɓɓe kamɓe, wonaa yo yimɓe ɓen waɗu ghuluw e maɓɓe. Ko woni ghuluw? Ko yawtugol keerol, feƴƴintina, fantina, ka mantugol e ka coobugol, ka mantugol oo tigi. Nelaaɗo ombi ngal damal ɗon e telemma maɓɓe. Ɓe maaki, neɗɗanke ko honɗun o sifortee? Ko sifaaji ɗi Alla waɗani mo ɗin. Sifaaji ɗi Alla okki mo ɗin. Jiyankaaku ngun, kamɓe nelaaɓe ɓen, ɓe wattanee ɗon ar-risaala, nelal ngal, ɓe siforee ɗun. Naam. Amma an yughla fi haqqihi, fa yusaf bi annahu yufarrijul kurub, ha? Yufarrijul kurub, wa yaghfiru dhunub, wa an yustaghatha bihi, alayhi salatu wassalam. Ha? Wa khassatan ba'da wafatihi, kama waqa fi kathirun min al-muharrifin al-yawm. Nde tawata non, ko wi'ugol wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ittanay, ɓe ittana ɓe ɓitteende, ɓe addana ɓe yaajeende, ɓe yaafanoo ɓe bakkaatuuji. Yimɓe ɓen si heɓii ellaaji maa anndeeji, ɓe faambinoo e Nelaaɗo ɓaawo ɓe maayi. Ɗun ɗon fof muuɗun, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗun ɗon waɗataake. Ɗun ko golle annasaara, alyahuudu wannasaara, faabinorgol mayɓe, toragol mayɓe, ɓaarorgol mayɓe. Mayɗo ko du'anteeɗun, wonaa du'orteeɗun. Mayɗo ko toranteeɗun Alla, naa toreteeɗun. Wonaa o ɓaarorteeɗo kadi Alla toree. Mayɗo yahugol e binde qaburu makko ko fii ko si tawi ko toranagol mo Alla kanko. Yo Alla yaafo mo, yo Alla neemin mo ka qaburu makko, yo Alla dandu mo lette. Ammaa wi'ugol ko yahugol ka takko qaburu makko toroo Alla, ɗun ko sirku njano. Sirku njano, yeeto mo yeetiɗaa woo. Sirku njano non. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, yahugol e ɓaarora e qaburu. Ajiib! Fii honɗun? Si tawii Nelaaɗo maaki ɗun wota waɗe e maɓɓe kamɓe. Himmuɗo on ko haɗugol ko wi'etee kon al-ghuluw, feƴƴintingol e haqqe moƴƴuɓe ɓen. Sabu problème on fow ko e ɓee moƴƴuɓe goy. Yimɓe moƴƴuɓe ɓen, Ko ɓee yimɓe ɓen towna ɓe haa feƴƴita. Kaari ko taalibaajo, kaari ko waliyaajo, kaari ko ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Yimɓe ɓen towna oo tigi haa feƴƴita. Taw si tawi kanko non himo mari problème e ko yimɓe ɓen townata mo kon. Hii, si tawi ɗum no wela mo, himo jaɓi ɗum, o haɗaali ɓe ɗum, haray himo mari problème, himo mari bakkaat. O yi'i ko e Nelaaɗo kan haɗi, Nelaaɗo kañum haɗi yimɓe ɓen, ɓe wi'i, "Wota on townan dey min." Kala townuɗo Nelaaɗo ɓaawo ɓe faatike, fewndo ngurndan maɓɓe ɓe haɗiino. Haray ko kanko townuɗo ɓe feƴƴintini on, ko on mari problème. Nelaaɗo kan haɗiino. An kadi neɗɗo on ko non. Sa ndaari a tawi yimɓe ɓen fuɗɗiima townugol coobe, naɓe ka a alaa, hewtine ka a hewtaa. Hiɗa anndi ken hakkunde maa e Alla taguɗo ma on. Wallaahi, hiɗa anndi ken. Kon ko ɓe won maa coobude ɗon, hinaa goonga, ko ɓuri kon, a hanndaa e mun. No waawi wonde hiɗa wakkilii, hiɗa janngude Alqur'aana, hiɗa jannude Alqur'aana, hiɗa waajaade yer maa on, hiɗa feewi yer maa on, kono piiji goo hiɓe ɓaggindira e oo tigi, wi'a himo anndi goɗɗum, maa ko huunde kaari, maa ko ɗum ɗoo e ɗum ɗoo, kanko tigi ka wonkii makko, hakkunde makko, kanko tun e Alla. Mo fanki ɗon, tawa ka wonkii makko no wela mo, ko ɗum wowletee ko. Kaari ko huunde kaari, kaari ko ɗum ɗoo e ɗum ɗoo, kaari ko ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Ɗum ko nambara, ko ɗum tigi neɗɗo duwaa ɓortondirde e mun ɗoo e laawaade. Ɗoo e laawaade. Laawagol ngol ko si o tigi maayii, tawi o seedaali e ɗum, o ɓortondiraali e ɗum. Idan, musiɓɓe julɓe, Ɗoo ko Nelaaɗo fewtanaade yewtere, ko ayyo ɓurɗo teddude e tagoore nden. Ko hombo mi mari mo mi ƴooñora, ko hombo mi mari mo mi hoolora, si wonaa an? Saanga piiji ɗi anndanɗaa hoore maa huuɓutuɗi, boneeji huuɓituɗi ɗin yani. Bi maanaa, si boneeji huuɓutuɗi ɗin yanii, kanko ko Nelaaɗo o hoolori. Alaa goɗɗo goo mo o ƴooñora, mo o hoolora ko danda mo, sinaa Nelaaɗo. Nelaaɗo, ko ɗum ɗoo haɗi en, ten hewtinɓe on martaba ɗon. Ɗum ɗon ko martaba hertorɗo Alla, dandugol yimɓe ɓen, si problemji ɗuuɗuɗi waɗii, si ɗi huuɓitii, dandugol ɓe, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Idan, mas'ala ɗimmo on, no e on hadis, haɗugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko Nelaaɗo haɗi wi'eede Sayyid. No yewtirnoɗen non e yontere feƴƴunde, wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, nde goɗɗo arno wi'i ɓe, "Anta sayyiduna?" Nelaaɗo maaki, "As-sayyidullah." Koohoojo on ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kono non, hiɗen anndi arii hadiisaaji goy, hadiisaaji buy no ari yewtuɗi fii oo koohooyaagal. Hadiisaaji buy. Kono tawetee ko wellitaaɗi. Hadiisaaji ɗin ko wellitaaɗi. No wellitaa wonde Nelaaɗo ko ɓe koohoo, ko ɓe sayyid. Selli immorde maɓɓe, sallallahu alayhi wa sallam, ka ɓe maaki, "Ana sayyidu waladi Adam. Ana sayyidu waladi Adam, wala fakhra." Min ko mi koohoo ɓiɓɓe baaba Adama ɓen fow. Hinaa non manti. Nelaaɗo maaki ɗum. Nokku goo, ɓe yewta fii Alhasan, Alhasan bun Ali, radiyallahu anhuma, ɓe maaki, "Inna ibni hadha sayyidun, wa sayuslihu Allahu bihi bayna ta'ifatayni azimatayn." Oo ɗoo ɓiɗɗo an, Nelaaɗo maaki, oo ɓiɗɗo an ɗoo, en anndi Al-Huseyn ko taaniraawo maɓɓe. Ɓay ko geɗal maɓɓe suddiiɗo, neene Faatima, woni yumma Al-Huseyn. Ɓe maaki, "Oo ɓiɗɗo an ɗoo, ko bi maana taaniraawo maa, ko ɓiɗɗo maa." Ɗum non o woni gorko, o woni debbo. Ko ɓiɗɗo maa. Ɗum akiid. Idan Nelaaɗo maaki, "Oo ɗoo ɓiɗɗo an ko koohoojo. Alla moƴƴinoyay sabu makko hakkunde feddeeji ɗiɗi mawɗi, feddeeji njani, immorde e feddeeji julɓe ɓen." Ɓe wi'i nokku goo, hiɓe yewta fii Alhasan e Alhuseyn. Ɓee ɗoo ɗiɗo kala ko taaniraaɓe maɓɓe. Nelaaɗo maaki, "Sayyidaa shabaabi ahlil janna." Ay, Alhasana wal Huseyn, sayyidaa shabaabi ahlil janna. Wo ko ɓee ɗoo woni koohooɓe sukaaɓe aljanna ɓen. Sukaaɓe ɓen ka nder aljanna, ko Alhasana e Alhuseyn woni koohoo maɓɓe on. Nelaaɗo maaki ɗum, sallallahu alayhi wa sallam. Enen en wi'ataa dey ko Alhuseyni tun. Alhuseyni wal Hasan. Alhasan wal Huseyn. Ko ɓuri kon wurin e konnguɗi ɗin ko yewtee kon fow ko non. Alhasan wal Huseyn. Ko non tartiibu on ko ɓuri wowtude kon, ko ɓuri dogude kon e ɗenɗe ɗen. Mi innataa ko bee ɗum. Kono ko ɓuri dogude e ɗenɗe ɗen ko wi'ugol Alhasan wal Huseyn. Wonaa Alhuseyn wal Hasan. Ɓe ɗiɗo kala ko taaniraaɓe Nelaaɗo, sahaabaaɓe tedduɓe, jeyaaɓe e ɓeynguure Nelaaɗo nden, sallallahu alayhi wa sallam. Koohooɓe sukaaɓe aljanna tedduɓe. Ko honɗum senndindiri ɓee ɗiɗo? Ko ooñaare senndindirta ɓee ɗiɗo. Ko ooñaare townata goɗɗo e ɓee, acca oya. Ko ooñaare mantata goɗɗo e ɓee, acca oya. Ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Alhasan wal Huseyn, ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Ɓe ɗiɗo non ko ɓe taaniraaɓe Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe ɗiɗo non ko koohooɓe, ko sahaabaaɓe. Ɓe ko wiyetee sigaaru sahaaba. No mo aashu ma'a Rasuuli. Min ayna lakum haadha? Idan, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, nde ɓe maakunoo ɗum, ɗum ɗon pellet ko ko tabiti. Nokku goo kadi no joli ɓe wi'i, lamma ji'a bi Sa'd bun Mu'adh radiyallahu anhu amal Khandaq, qala sallallahu alayhi wa sallam lil ansar, qumu ila sayyidikum. Ha? Ɓay woni Khandaq on, ka Ghazwatul Khandaq. Ha? Sa'ad bun Mu'az, on ko neɗɗo hooreejo ɗum, hooreejo yimɓe, ka yimɓe makko ɓen. Ɓaa o addaama, o addaama ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo maaki, immanee koohoojo mon on. Yani, immee jaɓɓoɗon mo, maa immee teddingol mo fii makko. Bani Adama ko teddintee ɗum. Tedduɗo no arde, an hiɗa jooɗii, a yi'i mo iwde to ara, immoɗaa fotto mo. Ɗum ko huunde moƴƴere non, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɗum ko jeyaa ɗum e teddungol bani Adama. Na'am, hiwragol mo ko jeyaa ɗum e teddingol bani Adama. Tentinii mawɗo, mawɗo ko teddintee ɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, jeyaaka e me'en, ko ɗum woni jeyaaka e men enen julɓe ɓen, mo teddintaa mawɗo. Few, neɗɗo mo teddintaa mawɗo, on o jeyaaka e men. Ha? E nokku goo ɓe wi'i, jom puri, aaden furɗuɗo julɗo. Neɗɗo mo tawetee no mari puri, ko o julɗo. On ko haanduɗo e teddungal. Kala julɗo yiiɗo on, annduɗaa mo, a anndaa mo, ko yaa teddin mo. Anndu diina kan no yamiri ɗum. Maaki jeyaaka e men mo teddintaa mawɗo, jeyaaka e men kadi mo yurmintaa paykun. Idan, si ɗum ɗoo waɗii, mujtama muslim on, o moƴƴay. Ko neweende tun wonata. Tawi woni jooni. Mawɓe ɓen teddinaama, fayɓe ɓen yurminaama. Ko honto woni hannde kadi hatta faamondiree? Ko honto woni hatta wallondiree, teddondiree, yiɗondiree? Kono si tawii mawɓe ɓen teddintaake, paykoy koy yurmintaake, hein? Paykoy koy no ƴantude yurmineede e juuɗe mawɓe ɓen, kono ɓe teddintaa mawɓe ɓen. Mawɓe ɓen kadi no ƴantude teddungal e juuɗe fayɓe ɓen, kono ɓe yurmintaa fayɓe ɓen. Gasataa. O ti ƴantay haqqee mun on, kono non kadi o jonnitay haqqeeji ɓeya ɗin. Ko tabaadul, tabaadulul huquuq. Idan, nde wonnoo non ɗii ɗoo fow ɗii konnguɗi ɗoo, ko on e yewtude ɗoo, koohoo, koohoo, koohoo. Inna ibni haada sayyidun. Oo ɗoo ɓiɗɗo an ko koohoojo. Nokku goo ɓe wi'i, Al-Hasan wal Husayn sayyida shabab ahlil janna. Nde Sa'ad bun Mu'az addanoo ɓe maaki, "Qumu ila sayyidikum." Jooni non ko honɗum woni wajhu on nde tawde Nelaaɗo haɗii wota ɓe wi'u ɓe koohoo? En le joli e maakuuji maɓɓe kamɓe tigi wi'ugol yimɓe koohoo. Oo ɗoo ko koohoo, oo ɗoo ko koohoo. Honɗum woni wajhu mun on? Karamokooɓe Lislaamu ɓen tentinii ka baŋŋe tawhiid. Ɓe maaki, woɓɓe e maɓɓe wi'i ɗum ɗon kan wi'ugol goɗɗo koohoojo dagaaki few. Ko wi'etee kon lafzu sayyid, lafzu sayyid, konngol koohoo. Ngol ɗon ɓe wi'i kamɓe ɗum wonaa yo wowle e hoore tagaaɗo. Wonaa yo wi'e kaariijo koohoojo. Ɗum ɗon ko haqqee Alla. Ɓe wi'i wo kamɓe ɗum ɗon ko haqqee Alla tun non. Wano ariri non e ɗii hadiisaaji ɗiɗi ɗi jantiɗen, ka Abdullah ibn Shikhir e Anas ibn Malik jantii ɗon. Nelaaɗo ka maaki ɗon, "As-sayyidullah", koohoojo on ko Alla. Ɓe maaki, ɓe dallinori ɗum ɗon, kamɓe ɓe wi'i, "Koohoojo on ko Alla." Hedditiiɓe ɓen, "O'o, naa ɓe wi'i ɗum." Hein? Jaati Imaamu Malik rahimahullah, ɓe tawa e maakuɓe ngol konngol ɗon, Imaamu Malik. Ɗen anndi enen ga ka telen ma fiqiha, maa ka telen wi'en fayda kuuɗe dewe ɗen e gollondire e ko nanndi e mun. Ko ɗum wi'eten ko e laawol maɓɓe ngol wonɗen. Hay si tawi buy wi'ay ko Maalikiyankooɓe, kono si a ndaari pratique on tigi tigi no ɓe woni gollirde dewe ɗen, taway hina. Taway hinaa no luutondiri. Kono gasi, neɗɗo julɗo moƴƴo, mazhab makko on ko dalil tout court. Ko ɗum woni ko selli kon. Dalil selluɗo on, ko ɗum woni mazhab julɗo on. Idan, ɗimmum ɗum, ɓe maaki wondema ɗii ɗoo hadiisaaji ko attiiɗi arde. Hadiisaaji yewtuɗi fii koohoo koohoo, ɗii ɗoo ko neeɓuɗi. Ɓe wi'i neeɓi ko Nelaaɗo maaki fii majji. Ha? Idan, ɓe wi'i non hadiis ka Nelaaɗo maaki ɗon koohoo on ko Alla, wo ko on ɗon sakkitii, on ɗon neeɓaali. Fii honɗum? Ɓe wi'i on ko aamul wufuud, hitaande délégationji ɗin. Anndi aamul wufuud ko ba'da fathi Makka. Ha? Sanatu 9 min al hijra, ba'da fathi Makka. Sabuna fathu Makka ko hitaande jeetataɓere waɗi, ila fergu Nelaaɗo. Jooni non ka fathu Makka waɗno, Makka udditi, hannde kadi ko wufuud, ko woni wufuud, ko délégationji, ko iwata e ca'e ɗen fow, leyɗe ɗen fow ara. Kamɓe kadi ɓe ɓangina wondema ɓe naati ka Lislaam, ɓe tawti ka Lislaam. Ɓe wi'i wo Nelaaɗo ko nden hitaande, Nelaaɗo maaki on maaku ɗon wondema, "As-sayyidullah", koohoo on ko Alla. Hitaande jeenayaɓere ɓe fergu. On anndi non ɗum ɗon, ɗum ɗon woɗɗidaali e faatagol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko hitaande wondi, tawi ɓe faatike. Naam. Idan, ɗum ɗon ɓee ɗoo dallinori wondema o hadiis ɗoo ko kanko sakkiti, ɗii too ko kanji attii. Ɓe wi'ay non si tawii sakkitiiɗo on e attiiɗi ɗin wonaa huunde wootere tindini, haray wa'i wa si tawii sakkitiiɗo on montii attiiɗi ɗin. Ko ɗum ɓe dallidori. Woɓɓe goo wi'i, oo'o, no dagoo ka goɗɗo wi'ee koohoo. Na'am, goɗɗo no wi'ee koohoo, tawa ko tagaaɗo. Ɓen ɗon wi'i kamɓe no dagoo. Gollitirgol ɗii hadiisaaji ɗi jantiɗen naane. Ɗin ɗon fow, ɓe wi'i ɗin ɗon fow waataake bugeede. Ɓaa fow ɗum ko maakuuji Nelaaɗo. No selli kadi ko immorde e maɓɓe, ko kamɓe maaki. Ɓe maaki ɗoo, يجوز إطلاق لفظ السيد على المخلوق. Goɗɗo tagaaɗo no waawi wi'eede koohoo. Wano woniri non e ɗii hadiisaaji ɗoo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɓe wi'i, kamɓe ɗun ɗon, hadiisaaji haɗuɗi ɗin, ɗun ko محمول على كراهة التنزيه. Wo hadiis wi'uɗo on wota goɗɗo wi'e koohoo, ko tindinɗo e wonde no aɲaa wi'ugol ɗun, kono harma. Yani ko ko aɲaa tun, kono harma. Ko ɗun woni كراهة التنزيه، وليس على التحريم. No aɲaa wi'ugol goɗɗo koohoo. Kono mo wi'ii ɗun, hinaa wonde haray bakkaatu no ton. Ɗun ɗon non holli si tawii wonii ko ko aɲaa, haray ko accugol ɗon ɓuri. Ko honɗun goɗɗo accanta ko yiɗaa, o waɗa ko aɲaa? Yewtii terto, ɓay tun wi'aama no aɲaa. Ko honɗun waɗi si aɲaa? Si wi'aama huunde no aɲaa, harmaa kono no aɲaa, terto nani. Sabu ɗun ɗon no jokkondiri goy, hay si naa gootun, kono si iwii e ko aɲaa kon, ko honto woni yahude haray? Haray ka ka harmi to, fokkiti. Idan yo woti terto. Wota ɓatto ɗun few. Idan, amma konngol tammol ngol ɓen ɗon kan wi'i ko الجواز مطلقا. الجواز مطلقا بلا كراهة. Ɓen ɗon no wi'i no dagii fes wi'ugol goɗɗo koohoo aɲaaka kadi. Kamɓe ko ɗun ɓe wi'i. Ɓe wi'i aɲaaka sinaa hara dey خيف من الغلو. Hara hulaama wata woti fantin ko on tuma aɲetee. كيف لا يخاف من الغلو؟ لا شك أنه خيف من الغلو. Haray no hulaa. No hulaa. Kamɓe ɓe wi'i wonde ko waɗi si Nelaaɗo haɗi ɗun ɗon, لأنه صلى الله عليه وسلم خاف عليهم من الغلو. خاف عليهم من الغلو. طيب، إذا خاف النبي صلى الله عليه وسلم على الصحابة من الغلو، فنحن من باب أولى. Tawi Nelaaɗo hulanii sahaaba en huunde, ɓe haɗii ɓe e mayre. Miɗo tanƴinii ko enen ɓuri hanndude e woɗɗitagol e nden kala woɗɗitannde. Sabu ɓen ɓe ɓe hulani ɗun ɗon, ɓen no moƴƴi ɓuri en. En ɓattaaki ɓen few kulol Alla. En ɓattaaki ɓen few e wootinɗinal. En ɓattaaki ɓen few e yiɗugol Alla, yiɗugol Nelaaɗo, yiɗugol diina Lislaam. En eɓɓindirtaake e ɓen few. Ɓay ko Nelaaɗo maakunoo ko, "ولو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه." Ɓen ɗon en ɓattondiraa e maɓɓe few. Si ɓen hulanaama huunde haa ɓe haɗaama e mayre, min goɗɗo arataa innan mi nden no dagii, nde aɲaaka, mi ɓattoo ɗun. Musiɓɓe julɓe tedduɓe. Idan, haray tigi tigi on, en anndii ɗun ɗon, ko woɗɗitagol, ko ɗun woni tigi tigi ko sariya on laɓɓinani en kon e nder ko yewtuɗen ɗoo. Ko ɗun ɗon woni ko tuma subhanahu wa ta'ala ɓanngini, ko ɗun woni ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓanngini, ko ɗun woni ko karamokooɓe ɓen ɓanngini. En torki Allah subhanahu wa ta'ala waɗu en yimɓe feewɓe, yimɓe tawhiid, wootinɗinɓe Allah subhanahu wa ta'ala, duumii e hoore wootinɗinal, o ƴettita en e hoore wootinɗinal, o danda en sirku, ɗuuɗi woo fanɗi woo, o danda en bid'a, ɗuuɗi woo fanɗi woo, o waɗa en jeyaaɓe makko moƴƴuɓe, naatoyooɓe aljanna hara lannditaaka hay huunde. Haray yiltoɗen ka technique, Monsieur Mouhammad Dianso, ɓe udditana en ligne téléphone ji ɗin, 623 62 62 63, 655 55 10 55, 669 88 46 46. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Kono alaa toon? Alhamdulillah, jaaraama. Yo, ko honto wonɗon, ko honno maaketeɗon? Ibrahima Ba, Garakeli. Toon ɗo miɗo Telimile, Kibendi. Telimile? Kibendi, Kibendi. Kibendi, machallah. Kono alaa Telimile? Alhamdulillah. Awa, bisimilla. Donc, haala lanndagol non ɗo lannda. Ɓe ƴentino émission e radio goo. Ɓe yewti an, ɓe gayni maa fof mi lanndii ɓe. Ɗum enen jooni, si o Tijjaani. Ko duuɓi jelu woni woɗɗondirɗum hakkunde feeñugol Seeku Tijjaani e Nelaaɗo. Min ni tawi woni ɓay ɓe reedi ɗo ɗum hokkondiri non. Honɗum waɗi si yimɓe jokki ɗum ɗo? Ɓe inni lan ko honɗum waɗi si yimɓe sunna ɓen kadi jokki Imaamu Buhaari e suga maɓɓe, jokke maɓɓe. Ko ɗum waɗi ɗi, ko ɗum fof no lanndi. Naam. Ko ɗum waɗi min heewa jooni kadi mi lanndoto woɓɓe goo kadi. Awa, on jaaraama, hara ko ɓeydu wakkilagol, sabu naa ɗo yimɓe Tijjaani ɓen no sonjude jamaa on e maakuuji maɓɓe. Naam. Jaaraama, Allah ɓeydu ganndal e faamu. Amiin ya Rabbi, amiin. Aywa. Allo? Assalamu aleykum, Ustaz Mamadou Diallo. Naam, ya Ustaz Alhasan. Naalaa ɗum? Alhamdulillah, ton alaa ton? Hiɗon koolooma ka, hiɗon ndantaari Maasi? Ɓe ndantaari Maasi, ɗum ko jaafude yuro. Awa, awa. Awa, inchallah. Ɓe jenti on, ɓe nani? Meɗen nganndi onon haray ɗon jenti daa'iman wa dawman. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. En torike Allah, yo Allah weltano en. Amiin ya Rabbi. Eɗen weltani on onon kadi. Yo Allah weltano en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam. Assalamu aleykum. Alhamdulillah. Ahlan. Jam tun? Naam, ya Cheikh Aboubacry Balde, Sonfonia. Ah, Siman Bosiya, naam. Yettude Allah. Lanndal mi mari kono no seeɗa, tawi on ko haɓanata tan. A on ñoggay ngal, on ñoggay. Tan on raɓɓiɗi. Naam, ko lanndal aranal ngal. Ko telema fii o Tijjaani, ken woni telema fii Tijjaani e min nodduno ɓe ɗo e radio haare ɓe yewtere. Ɓe maaki ton haa min ni honɗum fii woni fii o humagol. Parce que si tawi wonande man a humii ɗa jokki Nelaaɗo on, mbaasi ɓe ni e sariya on ko a jokku sunna Nelaaɗo on e deftere Allah nden. Tawi ɗum ɗum noon, a humike ɗum ɗo yonnaali ma ko maa humoɗaa kadi karamoko jogo kadi. Humo, kono oti woni humagol ngol, ko honɗum woni ɗum? Tawi ɗum ko Tijjaani on ko a humo e karamoko jogo o manda o firtu. Tijjaani. Min jantagol innde Allah ngol, miɗo jaɓi ɗum ɗon. Jogo mo jono yo mi humo. Mi yahu mi waɗa konngol mi humo e karamoko jogo si tawra dewal Allah ngal naatu sellata. So ti waɗaali ɗum ɗon wo haray dewal ngal sellataa? Ɗum ɓe faandi, parce que ɓe o limité, haa so ko sonnaajo o, sa teggay mo ka honno, ko ma yaha ƴama mo. Ɗin no fof, ɗin non fof, no annda kadi, ƴama kadi no lammi, no annda kadi no lammi. Kono si o huma ko londe, miɗo faalaa ɗum no hii, so tawi sunna goɗɗo woni ko haali ɗum wona ka Malikiya ma ka Safiya haa ko nandi e muɗum. Awa, jaaraama. Barakallahu fiik. Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, rahimahumullah, ɓay ko ɗee ɗoo mazhabuuji ɓurɗi lollude ko wiyeten ko enen ko ɓurɗen anndude, mazhabuuji buy no woodi, haray naadi. Kono non ɓee ɗoo fow e ko hinaa kamɓe, ɗum ɗon ɓe wowlaa fii ɗum, affaire humagol. Fii yo dewal goɗɗo sellu, ko salafu en jolni, ko sartiiji ɗiɗi, ko al ikhlas wal mutaba'a. Fii yo dewal makko ngal sellu. Ikhlas ko laɓɓinangol Allah, ko ɗum woni tawhid, wootinɗingol Allah, waɗa ko watta kon fow fii makko kanko tun. Ɗun ko sarti arano on fii yo dewal ngal sellu. Sarti ɗimmo on ko mutaaba'a. Al mutaaba'a ko woni ɗun ko jokkugol Nelaaɗo, ɲentina ɓe e dewal ngal. Taa ko no ɓe waɗiri non waɗirɗaa. Si a waɗii ɗii ɗoo ɗiɗi, si timmiriima tun, ngal dewal ɗon haray ngal sellii. Ko ɗun woni ko karamokooɓe Lislaam ɓen tabintini, ko ɗun kadi ka Alqur'aana e ka Sunna suutaa, hinaa wondema ko ko heɓɓitaa. Ammaa non, wi'ugol humagol, ɗun ɗon alaa ka Lislaam. Ay, ko Alla e Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, ko ɓen jokkete. "Atii'u Llaha wa atii'u Rasuul. In kuntum tuhibbuuna Llaha fattabi'uuni yuhbibkumullah." Ma fi shay aakhar. Amma defte wano Imaamul Bukhaari, ko ɗun jokkanɗen defte Imaamul Bukhaari, ko ɗun jokkanɗen deftere Imaamu Muslim e ko nandi e mun. Ko ɓay ko konnguɗi Nelaaɗo selluɗi ɗin ɓe eggini ton, ko ɗun ɓe waɗi nder ton. Ko ɗun waɗi si jokkuɗen ɗe. Ko Alqur'aana e Sunna jokkuɗen. Puisque Bukhaari, Imaamul Bukhaari, ko hadiisaaji ɓurɗi sellude. Ko ɗun waɗi si wi'a, "Asahhul kutubi ba'da kitaabillahi azza wa jalla." Deftere ɓurnde sellude nden, si wi'i Alqur'aana, ko Sahihul Bukhaari. Karamokooɓe goo ɓuri waɗi nde e martaba gooto, kañum e Muslim, kono ko selli kon, ini ɗe ɓurdi seeɗa, kono si wi'i e nden ɗon ko Imaam Muslim, deftere Imaam Muslim nden arata ɗon ka sellugol. Isan ɗen ɗon ko jokkira, ko ɓay ko pellet, ko maakuuji selluɗi ɗi. Hadiisi lowɗum alaa ton. Hadiisaaji heɓɓitaaɗi alaa ton. Jooni non, si tawii goɗɗum goo no ton no heɓɓitaa, no ɗumannaa, no eɓɓindireede e kon ko tawetee hinaa ko heɓɓitaa, ɗum ɗon ɓaggodaa, nanndaa, yaadataa. Naam. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Naam. Eyo. Aleykum salaam, ma njaram. Ndin mbaadi ɗon e du'a, on yi'ataa no joli e du'aawuji ɗin. Defte du'aawuji ko salafu en windi kon, maa du'aawuji jolɗi ka Qur'aana e ka Sunna, barki Nelaaɗo, ɗun alaa ton. Taw tigi wi'u ɗun, taw tigi wi'u ɗun barki Nelaaɗo. Yo ti du'o, toro Allah subhanahu wa ta'ala. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, no wi'uɗen nanen non, kamɓe ɓuri teddude e tagoore nden fof. Kamɓe ɓuri teddude. Ɗun non sikke alaa e ɗun. Kamɓe Allah ɓuri yiɗude, kamɓe Allah ɓuri teddinde, e ko nandi e mun. Khatamun nabiyyin, imamul mursalin. Kono, ko hewtuɗen hannde tigi tigi mawduu men on, ko hewtingol o tigi ka o hewtaa ɗon, ko ɗun ɗon woni Lislaam on jaɓataa. Nelaaɗo tigi tigi ko ɗun ɓe haɗi. Haray yo ti du'o, o acca wi'ugol barki Nelaaɗo. Naa non wi'ugol barki Nelaaɗo tun haanaa acceede. An woodi wi'ooɓe barki huunde kaari, barki nokkel kaari. Fii Makka e Madiina ko nokkuuli tedduɗi, ko amaakin muqaddasa. Mahbatul wahyi, ko ton wahayu on jippii, ko ton yahetee hajju, ko ton wattee piiji ɗin fow. Est-ce que goɗɗo no waawi wi'ude barki Makka, barki Madiina? Alaa, ɗun sellataa e du'aa. Sellataa barki Makka, barki Madiina, barki Musdalifa, barki ɗun ɗoo. Woɓɓe du'ora e Musdalifa, e Arafa, e ko nandi e mun. Naam. Assalaamu aleykum. Alhamdulillahi. Barakallahu fiikum ya Cheikh Muhammad. Naam. An a ƴettu e juuɗe acciraaɗo on? Alaa, si tawi no gasa goɗɗo, ɓe wi'a goɗɗo a accira ka o halfina. An a ƴetti e juuɗe halfinaaɗo on. Ko mo ƴettuɗaa e juuɗe mun on, ko on jonnitata. Mo ƴettuɗaa e juuɗe mun on, ko yo a jonnutu on ɗon. Kanko kadi, jonnuɗo mo on, o jonnita o. Kono si tawi woni a ƴetti e juuɗe oo ɗoo, fii kala kanko o accira, naa kanko jeyi, a diwii mo, a jonnitoyii jom mun, haray no ɓoyli seeɗa. Jonnutu jonnuɗo ma on, kan kadi o jonnita jonnuɗo mo. Naam. Assalaamu aleykum. Naam. Barakallahu fiik. Ko mi yumpa an ɓe ɗon ko mo Allah daayinani tun jemma. Ee. O salligike, o wattike laaɓuɗi makko ɗin. Honɗun o waawata waɗude ɗon torortogol Allah fii neweende? Naam. keɓa ɓe kisal aduna e laakara, ɗum ni on quoi. Naam. Jaaraama. Haray immagol jemma ko huunde moƴƴere, ko martaba, ko geɓal njanal, waawgol immagol jemma, fewndo ka fowtere weli, ka ɗoyngol weli, e ko nanndi e mum, immoo jemma, waawa salligaade, waɗa dewal. Si woti immike e jemma, nooneeji dewe ɗen fof no relɗinaa e mum, nooneeji dewe ɗen fof. Janngugol Qur'aan, jantagol innde Allah subhaanahu wa ta'ala, e ko nanndi e mum. Ɗum ɗon fof ko huunde moƴƴere nde woti, ko woti waɗata. Tawi himo faalaa, himo mari haaju aduna, o toro Allah subhaanahu wa ta'ala. Woto waɗu tun anniye makko on fow, fewtu ɗum e ɗum ɗon. Torogol Allah fii kuntal haaju, faalehun aduna. Yo tigi immo tawa faandaare nden ko dewal. Rewugol Allah, ɗaɓɓugol ɓattineede ka Allah, ɗaɓɓugol mbelan Allah, ɗaɓɓugol moƴƴere Allah nden aduna e laakara. E nder ɗum, toro. Allah no accitan ma laawol, toro haaju ma adunayankeejo. Kono si tawii miijo maa ngon fow, effort maa on fow, faale maa on fow, ko fii haaju huunde kaari adunayankoojo tun, an ko ɗum ɗon tun immaniɗaa jemma fii mum. Wonaa fii aljanna, wonaa fii mbelan Allah, wonaa fii moƴƴereeji, wonaa fii yaajeende, wonaa fii yaafuyee, ɗaɓɓugol yaafuyee ka Allah. Haray ɗon no faaɗi, wota faaɗin ko yaaji. Yo tigi immo, o rewa Allah subhaanahu wa ta'ala, o laɓɓina ɓernde makko nden, o Allah anndana mo wonde himo faalaa, himo reereɗani moƴƴere makko nden, mo reereɗani moƴƴere Allah nden laakara. Himo reereɗani aljanna, himo reereɗani yaafuyee Allah on, himo reereɗani moƴƴere nden ka Allah subhaanahu wa ta'ala janngo. O takka ɗon non Allah, miɗo mari haaju hun kaari hun ka aduna ɗoo kadi. Hun tanan kun, ɗum ɗon ɓuri feewude, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Naam. Haray ko ɗoo wonɗen daraade hannde. En weltanike technicien ɓe men ɓe. En weltanike denndaangal heɗitiiɓe en, e denndaangal wonɓe ndaarde ka Facebook. Haray en salminii ɓe fow. En torike Allah subhaanahu wa ta'ala yo yoɓ ɓe moƴƴere nden. Kala haajuuji ko ɓe jogii, yo Allah huntan ɓe haajuuji ɗin, yo Allah fewnu en, waɗa en yimɓe tawhiid, ƴettita en, o naada en aljanna. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.